Semalam tolong kirim barang karena salesman hari ini tidak masuk. Oh, salesman-nya udah tua dah. Maksud lo? Ya kalau masih muda, sales boy. Ini bukan Superman, Superboy. Salesman tuh tukang dagang. Ini surat jalannya. Nganterin barangnya jalan kaki, Bu. Ini kunci mobilnya. Jadi bingung dah. Nganterin barang jalan kaki. Mon, lo ngapain sih senyum-senyum gitu? Ini kan reality show, bukan komedi. Ini acara orang bagi-bagian duit 20 juta, Del. Buat orang-orang susah. Gue lagi menghayal nih, kalau orang-orang yang di TV itu nyamperin kita. Kita, lo kali yang mukanya kayak orang susah. Lagian lo juga suka nyusahin orang susah sih. Ah, lagian juga saya yang minta sama lo sih. Daripada gue minta sama lo, mendingan gue minta sama tukang minta-minta. Apa artinya mimpi ketiban bulan ya? Kata Abdel sih bakal mau dapat rejeki. Rejeki dari mana? Kerja aja gua kagak. Permisi, Mas. Ya, permisi. Saya dari dunia entertain untuk membantu orang yang susah. Tahu aja, Mbak, kalau saya susah. Maaf, Mas, kalau boleh tahu nama Mas siapa? Saya Temon. Ini rumah sendiri, Mas. Ah, bukan, saya ngontrak di sini. Mas tinggal sendiri? Saya berdua di sini sama peliharaan saya. Nih, Siang. Gini, Mas, saya menawarkan uang 20 juta, tapi dengan syarat 30 menit harus selesai. Jangankan 30 menit, Mbak. 10 menit bisa langsung habis tuh uangnya mas saya, Mbak. Berdua boleh nggak, Mbak? Oh, nggak bisa, Mas. Bolehnya cuma sendiri. Ingat lo, Mon, beliin gue. Ya tenang aja, gue juga tahu kok apa yang lo mau. Ah, duitnya, Mbak. Terhitung 30 menit, mulai dari sekarang. Aduh, Del. Gue jalan kaki atau naik apa nih, Del? Terserah lo mau naik angkot kan, naik pitam kayak terserah. Cepetan 30 menit. Mbak, kok nggak ikut? Nggak, Mas, karena ada polisi yang mengawal. Terus giliran saya kapan, Mbak? Oh, maaf, Mas, karena satu rumah jatahnya satu kali. Kalau gitu, Mbak jadi pacar saya aja, mau nggak? Hitung-hitung dapat cowok kaget. Akhirnya habis juga 20 juta. Nggak ada setengah jam, Mbak. Lo beli apaan sih, Mon? Satu set lengkap peralatan golf. Gimana sih? Tahu tuh Mbak, kayaknya kita salah orang deh. Eh, misi, Mas. Mon, emang lo bisa main golf? Ya, nggak bisa. Ya, dikasih waktunya setengah jam suruh ngabisin 20 juta. Untung gue punya otak. Beli yang cepet. Buat gua mana? Nih, tusuk gigi. Lo gila, Mon ya? Lo tuh yang gila. Gantian dong. Gue mah udah sering gila. Lagian dapat duit 20 juta, gue cuma dibeliin tusuk gigi. Lu kan suka ngeluh selama ini. Kalau habis makan daging, ada yang nyangkut lah, ada yang nyelip lah. Itu dulu. Sekarang gue udah jarang makan daging, baru lo beliin tusuk gigi. Ya udah nih buat jaga-jaga. Oh, jimat buat jaga-jaga. Selamat siang, Mas. Siang, Mbak. Ini ada titipan dari mama saya. Katanya dia tidak bisa datang hari ini. Mungkin baru besok. Permisi ya, Mas. Mana tanggung jawabmu? Mon, ngapain sih lo? Ah, lu ganggu aja lu, orang lagi baca mantra juga. Lo ngapain? Gue mau manggil hujan. Ih, orang-orang juga tahu, Mon, kalau pakai ginian itu menangkal hujan. So tau lu. Kalau buat nangkal hujan, itu cabenya di atas. Ini kan gue mau manggil hujan, cabenya gue taruh bawah. Tahu lu. Lagian juga kalau segitu mah kurang, Mon. Emang lu tahu? Lah, temen gue itu banyak pawang, Mon. Ada satu pawang yang suka nyumbang, tau nggak lo? Di mana-mana pawang dipanggil juga dibayar, Del. Nggak ada yang nyumbang. Ini suka nyumbang. Pawang apaan? Pawang merah Indonesia. Nah, itu mah palang. Lagian juga kalau lu punya banyak temen pawang, emang apa aja yang harus siapin? Nih, lo inget-inget ya. Lo siapin cabe 1/4 kilo. Cabe 1/4 kilo. Bawang 4 siung. Bawang 4 siung. Gula merah 4 balok, tau nggak? Balok-balokan gitu. Tahu. Jangan lupa terasi. Tapi di dapur nggak ada, Del. Ya lo beli dong, mau gratis juga manggil hujan. Manggil pawang aja bayar. Tempatnya nggak cukup. Cabenya kayak kebanyakan deh, 1/4 kilo. Lagian siapa yang nyuruh dicolok-colokin ke lidi sih, Mon? Lo kayak mau bikin janur cabe aja. Itu gimana dong? Ya udah lo siapin pesanan gue yang lain. Nanti bawa ke depan, gue bantuin alat-alatnya. Repot banget manggil hujan aja. Mendingan manggil demit, modal menyan doang. Lama banget sih, Del. Ini juga udah jadi ah, cerewet. Kok lu makan sih? Lo mau hujan nggak? Ini mau dong. Makan. Enak juga dong. Nunggu hujan sambil makan. Ayo terus, Mon. Mau hujan nggak lo? Biar cepet turun hujannya. Iya. Aduh, gila banget, Del. Bumbunya pedes banget sih. Iya, 1/4 kilo. Ya, belimbingnya udah habis. Masih belum hujan-hujan juga. Ini udah hujan. Mana? Panas begini, bilang hujan lagi. Itu jidat lo. Hujan keringat, lihat sampai basah. Ah, iya ya. Selamat siang, Mas. Mbak yang tadi. Mas, maaf. Titipan yang tadi ternyata salah. Mestinya buat tetangga sebelah. Ya, lagian tetangga tinggal sebelah pakai dikirimin blimbing segala. Mendingan kita aja masih utuh. Lebih, Mbak. Gimana sih? Sekarang blimbingnya mana? Habis, Mbak. Orang dia minta ngerujak siang-siang. Tapi enak, Mbak. Iya, Mbak. Ikutan ngerujak aja. Biar hujannya cepet turun, Mbak. Oh, gimana sih blimbingnya kok dihabisin? Ngapain lo senyum-senyum lo? Enggak. Kalau lo lagi kepedesan, kumis lo mencar-mencar ya. Kayak bubaran bioskop. Del, Temon, tolong kirim barang. Karena salesman hari ini tidak masuk. Oh, salesman-nya udah tua, Del. Maksud lo? Ya kalau masih muda, sales boy. Ini bukan Superman, Superboy. Salesman tuh tukang dagang. Ini surat jalannya. Nganterin barangnya jalan kaki, Bu. Ini kunci mobilnya. Jadi bingung, Del. Nganterin barang jalan kaki. Dipinjemin mobil. Gimana sih? Norak banget sih. Ini surat pengantar buat kita nganterin barang. Nganterinnya pakai mobil. Ya, yang jalan siapa? Lo. Ya, atau deh tuh. Mau ngapain sih? Yuk. Gantian apa sih? Sirik banget lo. Del, tadi waktu kunci mobil jatuh, lu ngeliat apaan sih? Pemandangan, Mon. Emang kelihatan? Mantap. Gue dulu lah. Mon. Ada apa, Mon? Saya mau nanya, surat jalan buat saya mana ya? Kan sudah sama Abdel. Oh, berdua sama Abdel. Iya, Kalau kunci mobil buat saya mana? kan juga sudah sama Abdel. Berdua juga sama Abdel. Iyalah. Ini susah banget buat dijatuhin. Emang kenapa, Mon? Jatuh. Abdel ngerjain gua nih. Apa ada yang bolong kali ya? Ngapain, Mon? Tadi ada yang jatuh, Bu. Apanya yang jatuh? Ini kutu saya. Di pakai telepon om lo segala. Gue lagi butuh duit, Del. Ya lo aja sendiri dong. Om gue nggak percaya sama gue. Bilang aja gue lagi sakit. Butuh duit buat berobat. Ntar kalau dia nanya sakit apaan? Bilangnya sakit komplikasi. Komplikasi apaan? Panu sama jelek. Lo suka nyela diri sendiri deh, Mon. Muka lu kelihatan mau nyela juga. Yaudah, nomornya berapa? Koin. Cepet. Berapa nomornya? 86 201 503. Lo kayak harga kamper. Bener gak nih? Bener ah.